Hi guys, welcome back to my channel. Nabonchauvin chibai. Tuni nikho hi ibol diu, isei diu hitalouvin, ibol diu ahi ahile, unboxing khat gabol u hitin, hiche tripod ahin, hiche tripod hi unboxing bol ding kati hin. Kei a vang ahipon, kanao Lulu na ahin. A order in, tuni chun ahung lhung in, hiche hi veleu chun. Tuni a chu hung lhung ahin, hiche hi Lulu in aki order ahin, tuni chun ahung lhung in, unboxing bol jengin nangin eiti in, hia chu ken unboxing kahin bol ahi. Ama channel hile Boilun Lhoujem na. KK na. Boilun Vlog. K. Boilun Vlog ba. Ama channel hi ahile Boilun Vlogs akiti in. Hichun Boilun Vlogs jong hi lungset in ana visit u hitin, a channel jong subscribe nabolpeh u hitin, description na jong hin link hin koi ing kati. Ana visit peh ute o. Tua hin hiche tripod hi iman a ahile, ipi chu phachom ham ti gasei te diu te na. Tripod iman a ahile, hitia khut na ichoi u khu, camera megapixel hoilou ho dingin camera khu akithing in. Tua khu vlog ibol teng jongle, khut na ichoi tho ahile ti khu akithin na khu atam in. Hinla tripod ho a, aneo hen la alen jongle, tua ichoi tho a ikap ma ahile, hiche akithin pa khu umlou ahin. Um chu um nante hinla kihedoh lou ahin. Tua katuna, camera katuna kakap bang khel hi kahi jongle, vet nop jep ma hite. Hichun tua tripod manglou hon jong, aman tamtah tah jong angai hih in, eiho ding ahin, beginner ho ding hin, 400, 500, 300, 400, 500 man bou ahin. Hichun tripod camera shoot ibol teng ule mang leu hen, video quality jong hoi jep inte ti chu ahin. Hiche hi aman hi 600 val ahin, 610, 20 ti ho ahin. Hiche a model hi veleu chun, a model hin seiyin kate, tripod 3110 ahi e. Ama ahi. Hiche tripod 3110 chu itobang ham ti chu ivet diu ahin. Ima seitam louvin tun hiche unboxing gabol u ta o. Gahong nge tin gave khom u te, tripod hi itobang ham. Chalo. Na ve u. As, akhi na di jong chu ha an e. Atom tup chet jeng uvin. Thinglhang pa ke en ke jeng u ta o. Bottle de jeng lai he. Tun, asunga um hi gave u ta o. Guys, ti e, gave u. Bosta vom a kitom hile kilom. Bag vom a kitom hi ti. An hi, hiche jong hi um tha hen control. Camera suhtoh a, hiche a kona hi, iga click nga hile gal a kona hung kilah thei di dan hi. Ahoi lheh in hiche switch hi. Button ti di dan hi tan tin. Hiche hi camera on na jong aum in. Ha ve leu chun hiche khu. Camera ki on na. Na. Camera toh connect hi ding ahin, gal a kona photo kap ho dingin akisuh lheh e. Aban gave u hitin. Hiche asunga um pa gave tau ta o. Sunga um hi tripod hi aman 600 val hin, alim hi ve na hile neo thim le kilom in. Alim vang hi hoi lheh e. Neo cha khat hi vang hi ve vo. Sakton akiti na min hi. Sakton. Ti hi. Asao dan hi gave leu chun khap khat. Khap khat val jep me. Akiman di dan hi kahin vetsah diu hi. Hiche ve leu chun. Hiche hi. Camera hi ta hi hei le le thei hin apha lheh in. Hiche a um hi ahile, hiche um tha kit na hin. Hiche ve leu chun hiche a camera koina hin lai hi, ta hi, hi a hi. Hiche hi a camera koina suhtoh na chu ahitan, hiche hi. Hiche te i kap teng le ta hi hei suh hei to thei hi in, hiche hi. Tah hoi to, tah kap thei, ti hi ahoi lheh in. Tah dei dei a hi thei in. Chubana, chi hi ga ve leu chun susau thei hi. Chi hi ve leu chun aluminium ahi, chi hi plastic hilou hi, aluminium ahi in. Chi hi bol sau thei. Chi chung chun a cha hi bol sau kit na hai le. Chi a chi chu a hi sang tah pha di dan hi chi ve leu chun. Ti a hi, a bona hi. Chan ho hi pha hi. Sau dan hi. Tula ga tun le chi amang na mu pha diu hin chi. Ajang lheh e. Ajang lheh e, man nop lheh de, chi na va na ta. Ta hi kap jeng thei hi. Ta hi choi a. Khut a choi sanga tripod na i choi hi kithing lou hi. Hichi chu hin, tu hin detail deuh a kahin vetsah diu hi. O, a gal a kona kahin vetsah kit diu hi. I hetsah u jong le khatvei hin vetsah ung kate o. Chi hi a switch chu ahi tan chi. A switch hi ve leu chun apang a hin neocha thil khat aum in chi. On di. Angai in chi kho. Chi hi a ki off ahi in. Na on teng le lai hung vah di. Na mu man ve. Kho off ahi in, chi kho on ahi. Hung vah jap di hin chi teng. A camera meh talou a chi Bluetooth na kona connect ahi jeh chun chi hi ve leu chun. Chi a switch ga meh leng photo kile. Chu a kile tan na. Ve leu chun na het thei diu hin. Chi kho kila hi te. Hung phe jap chu. Na mu diu hin, chi a hung phe jap chu lim kila hi ta hi. Photo kila nom ho dingin ahoi lheh e. Hi chun chi a kisuh lheh chi toh hin um tha hi chun alhou di, alhou lou di vang ken jong ka sei thei lou hi. A ki order hi in Flipkart na kona. Hi chu a kiman dan khat kahin vetsah hi in chi teng le. Hi chi asan dan, asan lou dan jong hi ahoi vet chevin. Ajan khai dan jong hi ahoi in chi ve leu chun. Jang khai cha khat hi. Kahin vetsah diu ahi. Chi hi ahi in. Anunga kho keiya ahi in, alui ahi in chi. Tua a kitung sang hi. Chi hi, ve leu chun noi lang jong kho. Aluminium a kisem ahi in. Ahoi lheh in. Hinla heavy ho dingin hithei ponte, DSLR ham cho dingin vang hithei ponte. Hijeh chun noi lang hi heavy dinga vang kisem hilou hi. Hichi ahi in tua i ga vet nu chu. Camera jong hi chi ve leu chun chi ahi. Ta hi rotate bol thei. Ta kho i nop le ta kho kai suh to thei. Ta hi bol thei. Ta hi bol le le thei hi chi. Jong le i dei lang la ta hung hei thei hi in chi hi. Aphatna chu. Camera chu ta hi i hei le le jong le. Ei chi i lim video i kap pa ho kithing lou hi in. Hichi chu aphatna hi je. Tua chu i ve tauvin tripod 3110 tripod ahi in. Hichi chu i hin ve tauvin ipi ipi um ham asunga jong i he tauvin. Tripod i man a ahile video quality jong hoi jep le chu pha na sa uvam, hoi na sa uvam. Ahoi poi ti jong leu comment a hin drop vo, hoi ti jong leu comment a hin drop vo na. Tuni kha a dinga i bol u chu hichan chu hiten lang, le ka kipah e.